Amen. Haleluya. Ndiyabulisa kootata bonke, ndibulise koomama bonke nakubasha noSunday school ngegama ehlele Nkosi yam Yesu Kristu. Amen. Ndiyaliwe ikuthiwe ixesha kodwa nje umzuzu omnye ndiyawucela. Amen. Amen. Ixilongo selizokhala bakithi, sondelani, sondelani, othathanani sikhulu. Ixilongo, ixilongo selizokhala bakithi, sondelani, othathanani sikhulu. Amen. Andazi noba siyawuva nalo mhlabelelo. Uthi ixilongo selizawukhala. Uyabona njengoba iimvuselelo zingaka sikhombisa ukuthi masihlangane sithandaze ngoba lizawukhala. Amen. Ndiyaphinda ubulisa ngegama leNkosi Yesu. Ndiyavuya xa ndime apha tata uPitso. Ndibona abantu ebendikhonze nabo singekohlukani kanje ngoba sohlukene ngoku. Amen. Oomama uNkomo bagciniwe iNkosi Yesu besuka kude uba benoqhaqha izinto bangema abantu endleleni. Amen. Ndisamthanda uKristu Yesu, uyiNkosi yobomi bam, undigcinile. Ndihleli kuye naye uhleli kum, kube sitsho elizwini lakhe esithi hlala kum nam ndihlale kuwe. Sizogqibelisa ke sikhapha ubhuti lo uzogqibelisa namhlanje. Ndihamba yintombi yam le ize ibe ngummelwane wam naye yintombi yam, sikhonza sonke eMakoni. INkosi yoxolo imsikelele. Baba, sina utha. Baba, siyawuthanda, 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 Baba, siyawuthanda, siyawuthanda, Baba. Obhuti, osisi, Sunday school, ngelihle igama lenkosi Yesu, amen. Uyithandile inkosi igama makoti phakatatuhumba. Ndasindiswa ndisasindisiwe, izono zam zixolelwe, amen. Ndibulele inkosi evule ithuba. Ndixabele ngumntwana esikolo udlala ngapha eWorcester, kodwa ke inkosi ithandile uba ndizofika namhlanje. Bendingazukuza, ndibaleleke kakhulu, kodwa ndiye ndafumana i-call phaa endlini, utata wam oko besesibhedlele. So ngolesine kodwa kubi kakhulu ufika, ndacela esikolweni uba ndizofika. Usesesibhedlele ke bangcwele, kodwa ayitshintshi loo nto ukuthi uThixo ndiyamthanda, ayitshintshi ukuthi uThixo ndiyamthanda noba isimo sithini, kodwa uThixo ndimethembile uba uzawuphakama. In fact uphilile ngegama likaYesu Kristu. Noba sendiyibambe emsileni imvuselelo, bendilapha Friday, kodwa ndiyabona uThixo besenza iziqwenga kule ndawo. Ngiyakholwa ukuthi kusonamandla onke. Umdali wezulu nomhlaba, Yesu Kristu nyana wakhe. Inkosi yethu, owakhanga yabo ithwele wazalwa yintombi uMariya, weva umzima phantsi koPontius Pilate, wabethe wafa wangcwatshwa. Masithathe ithuba nje sibulise tata, sibulise tata mfundisi, sibulise bonke tata. Mama umfundisi, omama befundisi abakhona, sibulise bonke omama, sibulise osisi, obhuti, sibulisa usonto sikole ama-teenagers. Siyabulisa ngegama lenkosi uYesu. Molweni emfuleni ngegama lenkosi uYesu. Molweni emfuleni ngegama likaYesu. Ngokukhethekileyo sibulise kukaMkhonzani ekhona phakathi kwethu ngegama lenkosi uYesu. Amen. Siyabulela kakhulu uThixo bathandekayo nesithwele uThixo ukusukela ngomvulo weveki ephelile up until today, this coming Sunday, this Sunday. Amen. Besilapha last week sibeke elethu ixesha, uThixo wabonakala uba unelakhe ixesha esingaliqondanga. Salapha ke for 4 days last week, kwabonakala ukuthi uThixo uzasifuna apha even this week. Amen. Into esinoyitsho ukuba it is not by might, it is not by power, but it is by the Spirit of the Lord. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe akho nto i-special ngam, andina-magics, futhi nokuzalelwa kwam apha enkonzweni ndikhuliswa ngumamuhomba, umama ndimelayo endikhulisela apha enkonzweni. Ndayi-Sunday school apha enkonzweni, ndayi-teenager apha enkonzweni, ndatshatela apha enkonzweni, ndinabantwana balapha enkonzweni. Noba zonke ezi stage ndizenze ndilapha enkonzweni, they don't qualify me to stand in front of the body of Christ. Being born in this church is not a qualification. Kwanyanzeleka uba ndibe nemini nam endibalelelwa ngayo ngokundizelwe apha. Abanye babebona ndingene enkonzweni bathi basindisiwe automatic, ngoba le ndaba yokuzalelwa enkonzweni ngathi kubhidiseke ixesha. Ucinga usindiswe kanti awuqalanga umamkela uYesu, qha uyakhonza ngokuzelelwa enkonzweni. Ndasiphakamisa isandla ndibalekelwe yimini endandibalekelwe ngayo, ndaliva ilizwi, ndatyhilekelwa nguYesu. Lo Yesu endamamkelayo at the age of 12 years old is the same Jesus who's carrying me now. Being born in this church, bakukhona i-teenagers kodwa ngaba balapha bezelwa enkonzweni. Being born in this church does not mean automatically you're a child of God. Funa uThixo wakho, hayi wabazali wakho, ekuzawuthi xa kucinga izinto bengekho abazali ungakhwazi unabambohomba, ukhwazi wakho uThixo. Ndafika kwi-stage apho ndityhilelelwa nguThixo wam. Njengoba ndime kule ndawo, ndime ngoba ndithembe uThixo endihamba naye. Ndimbonile ivula indlela elwandle, ndimbonile eziphikisa izikhwama, ndimbonile wavula amehlo emfana. Ndi-convinced noma kule generation yam kungavela ii-doctrine ezingakanani ezi-prove ukuthi kwakekho, ndingema ndodwa sebejike bonke abantu. Ndimbonile lo Yesu, yaphila, yaphila. Ni-doubt le nto ndiyithethayo xa ndisime esitratweni kwi-open air ndisithi nam uYesu osindisayo, nditsho ngoba ndimbone apha kum. I was not like this before Christ came, but after Christ came my life changed completely, ngoba xa yafikile uYesu emntwini yatshintshwa imeko ebekuyo, ayifani nemeko afana nayo emveni koba edibene nayo. According to the scriptures, akekho ke wahlangana naye washiywe njalo. It is impossible uba ubalekele uyibone imfana bese ushiye kunjalo. I was not the same again. Lo mntu ebemepha phambi kwenu ayingomntu ncam. Nangoba I maintain my statement, as much as I am a human. Am not 100% a human being. I am a supernatural being, born of a supernatural God. Into zihamba zikhonoma zizalwa nzima ngoba I am supernatural. I choose not to be carnal. I choose to live a life of the Spirit. Abantu bathi besithi i-economy yase-South Africa is facing inflation. I choose to be a spirit man. Ndithethe le ndiyifunayo phezu kwale ndiyibonayo. Kuthiwe kuritshwatsha abantu, ndithethe le ndiyifunayo phezu kwale ndiyibonayo. I serve a God of possibilities. Nalapha emfuleni ndiyakholwa. Because everything is possible for one who believes. Chains have been broken here. Curses have been lifted here. Sicknesses have been cured here. Jesus is alive. Ayonto uyamthongwe ayikophahali lo, ayikoashera lo. Uyaphila, uyaphila. Wafa, wangcwatshwa, ngosuku lesithathu bafikile iteliqaniwe, akekho engcwabeni, uvukile kwelabafileyo, woyisa ngalomvila lokufa. Jesus is alive. Ayiko Mohammed lo, ayiko Dagon lo, akathuthwa miswe phambi kwabantu akhonzwe phinde asuswe. Lo esimkhonzayo uyasikhonyela. Prophetically, I stand this day in the name of Jesus. Everywhere where I go, I do this. And if it here, I will do it. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Ghost. May the grace of our Lord Jesus, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit. May the grace of our Lord Jesus, the love of God, and the fellowship of the Holy Ghost. May the grace of our Lord Jesus, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit rest and abide with you now and forever. Now and forever. Now and forever. Now and forever. Amen. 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 Hallelujah. Hayabahasatakalaba. Hey, abide in you now and forever. Abide in you now and forever. Senije profeta ndihambe. Kanti umjolo ngicela uyithetha le nto ethi kukho izixhobo ebezibiwe zikamoya zibuyile, zibuyile. Kwabantu beqhela uvuswa bengavuswa anymore, for they neglected the Holy Ghost while he was waking them up at night. We have amended that relationship this week. Ungavumi lo mlilo ucishwe. Ungavumi lo mlilo ucishwe. Ungavumi lo mlilo ucime. You will need this fire. For the time that is coming is the season of the test of times. Everyone who proclaims that they believe in Jesus, they will face what we call the test of times. A doctrine of Antichrist will arise within the borders of the church. Many doctrines will arise here that are pulling down the worshiping of God, that are pulling down the true gospel of Jesus Christ. They will arise from inside the church. Only those who have encountered Him who will survive during the test of time. Jonga noma sephelile amandla, rhuquzisa. Noma sengekho kaphushayo, fela apha bhetele. Unokufa ukude noJehova. Cela uprofethi ekuseni kuyabe Acts. The book of Acts. Chapter number 2. Verse number 1 to verse number 4. Sixhosa esidala sifumane ne-English version. Sizothandaza. Please pray with us. The spirit of the devil is fighting. Jesus. He is very angry of what has been happening here. Usathane unomsindo. Yile nto yenzeka apha. I don't share my battles mntakaJacobs. But during the course of this week and last week, the devil was fighting. Kodwa ngoba ndisazi uThixo ongohlulwa nto. Noba ndilimele kangakanani, ndingena ndithi ndinguYesu. Ndiphume endlini ndiyothi Nkosi, where it has been broken, fix, so that your name may be magnified. Ndithetha ukuthi kuwe akanolwa kangaka kanti akho nto iphokileyo apha. Friday kuvulelwe ixesha lokungqina, banyuka abantu. Unfortunately, I arrived a bit late, but I heard a glimpse of what God is doing here. Amen. And I believe even this morning, obengatholanga thuba, the Holy Spirit is going to do something this morning. Please read for us. Chapter 2 verse 1. Ke kaloku ekuzalisekeni kwawo umhla wePentekoste, baye bonke bemxhelomnye ndaweninye. Kwaza ngequbuliso kwaphuma ezulwini isandi esinjengesomoya ovuthuza ngamandla, sayizalisa indlu yonke ababehleli kuyo. Kwabonakala kubo iilwimi ezabekayo ngathi zezomlilo. Lwa olo lwahlala phezu kwabo bonke ngabanye. Bazaliswa bonke nguMoya oyiNgcwele. Baqala ukuthetha ngalwimi zimbi, njengoko uMoya wayebanika ukuba bathethe baphiliseke. Isixhosa esidala. Oh, sorry, English. On the day of the Pentecost, all the believers were meeting together in one place. In one place. Suddenly, there was a sound from heaven like roaring of a mighty windstorm, and it filled the house where they were sitting. Then, what looked like flames or tongues of fire appeared and settled on each of them. And everyone present was filled with the Holy Spirit. Everyone present was filled with the Holy Spirit. Cela sivalele amehlo. Usathane simnikile amathuba ephuma yakhe. Entliziyweni impumo yakhe sincishiye sebumnyameni Tell umoya, tell umoya, Usizwise, oh. Lilungile izwi lakho Bawo. Ugibezi futhi lingamadolo. Xa lifundwa lisukume emathandeni ethu. Eli thuba uyumva ukuze uvele wena. Silapha ukuze sikubone. Imeko zethu zifuna. Ungavele kuwe. Uvele. Thetha uThixo thetha emhlophe. Xa uthethile izinto ziyahlonipha. Phefumla ke ngesicaka sakho lo mzuzu. Sihleli phansi siphulaphule. Uze noba sifika kwiintsuku ezinzima ndivuke emathanjeni. Sikelele bawo namandla ngoba ayilola namhlanje ngelimihle zayo. Apho sifika khona utshaba limi ngaphambili kwavuka lona kuthi likhwelele ngoba izwi lakho alipheli lapha eloba siphile ngalo ekusitheleni. Nkosi ba uthatha indawo gameni lenkosi uYesu Kristu. Amen. Kule ndawo esifunda kuyo yezenzo, cela sibonisane kafutshane ngala mazwi, sithandaze. Sivile uba abazalwane bayaleqa bekhwaya, asingethandi ukuba baphume singangenawo undoqo. Igama lenkosi Yesu malibongwe. Kule ndawo esifunda kuyo sifunda incwadi yezenzo, imane iqhawuka le. Sifunda incwadi yezenzo, eli gama lithi Acts, ligama esiliqala silihlola okanye sili-analyza, ligama eliyi-verb. It is a doing word. Izenzo. We are busy doing. Acts is a movement. Acts, it is when we are doing something. Xa sisithi sincwadi yezenzo, kutsho ukuthi sithi sisiya kuyo, igama elilayo liyasixelela uba kuyahanjwa kule ncwadi, akumniwanga. There is a move that is taking place in this book that is called the Book of Acts. Yile ncwadi le ekuvela kuchapter number 3 kusithiwa isilivela negolide asinayo, esinako kuko okusinika kona. Bathe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha sukuhambe. Uphakama ikhwala kule ncwadi yezenzo. Le ncwadi yezenzo yiyo le esidibana noPawulos sithi nakholwayo nje nake nadibana noMoya oNgcwele. Baphendula bathi zange seva. Ithi iBhayibhile babhaptizwe egameni likaYesu for the forgiveness of their sins. The apostle laid hands upon them and they received the gift of the Holy Spirit. Ithi ke ngoku they began to speak in tongues and they began to prophesy. Yiyo le ncwadi le ekuseni ekwavela abantu besixeko baphuma bazojonga abantu besithi qhubekani kathi pha. Wavela uPeter embengenyama wathi abantwini angayiwayo noma kusesekuseni ngoku aba bantu ngumoya oyingcwele, aba bantu bethetha ngelwimi nje ikhona into ebehleleyo yenzeka loo nto in this book that is the Book of Acts. It is not a coincidence that the Book of Acts is the book that is after the four Gospels. It is not a coincidence that the Book of Acts comes after the resurrection of Christ. Kusithiwa zizenzo nje yi-payback la ncwadi. After Christ has been crucified, went into the cross and died for the sins of men, we begin to see the original New Testament taking place in the Book of Acts. When the Holy Spirit begins to capture the church, then siqale sibone ibandla elafelwayo nguKristu malinjani. Asiboni kwenye indawo. The Book of Acts takes us into that order so that we may see uba kwenzekani xa ibandla lehlelwe ngumoya oyingcwele. Igama lenkosi malibongwe. When we read this book, we discover that umoya oyingcwele is the one of the steering of this book. If you can remove the Holy Spirit from the Book of Acts, it cannot be called the Acts. It has to get another name. Because as izenzo, noma esiXhoseni kuthiwa zizenzo zabapostile, bashiye indawo ethi zizenzo zabapostile beholwa ngumoya oyingcwele. Without the Holy Spirit, there is nothing they could have done. Without the Holy Spirit, they were not going. different from the priests and from the Sadducees and from the other religious leaders. Babezofana nganasana nabo until the Holy Spirit came. Ube yasathatha incwadi yezenzo koyazi uba kuyahanjwa apho. Ayoncwadi ijothi xa uyifunda, uyifunda ushiyeke usiva kamnandi. It is a book that leads the early church. It's the early church challenging us as the latter church uba you are operating below than what is expected. Because according to that book, bebebasesdismiss funerals. Kuthi kubanjwe umngcwabo, ingene umntu ongusisi enomzinjana ndiyaxolisa uliphazamisa, hlutshwa yile nto ndiyigingqileyo. Cela udismisa umngcwabo namhlanje ngegama likaYesu ofile makaphakame, avuke ofile. By now, ii-miracles fanele uba yihabit yethu. Casting out of demons and dealing with every witchcraft and spells bekufana yinto enormal, bekufana yonto esothusayo to deal with territorial spirits and to deal with altars of the enemy, ngoba silibandla likamoya. Once siqale sithethe ngendaba yencwadi yezenzo, sithetha nge-original of the church that Jesus died for. That is the original church that Jesus went into the cross for. That is the church that grabbed all the benefits of the resurrection of Christ, bazisebenzisa effectively. Ile babesanda imihla ngemihla, kungekho marketing yenziwayo, babesanda imihla ngemihla, kungekho plan ingako yenziwayo. Babeqhubeka nje bekhonza into abaqiniseke ngayo liphunga likaSomandla. The more limuva, the more li-attract abantu. The more limuva, the more abantu besondela. That is the kind of a church that Jesus died for. Now, according to chapter 2, in chapter 1 uthi uYesu, hlalani eJerusalem, nilinde nide nambathiswe ngamandla noMoya Ingcwele. Awukubathi, you shall be my witnesses after you have encountered this power. In other words, although bendike nanithuma nisipheze, nahamba nayokhupha idimoni, zanilulamela idimoni, still I am not ready to release you until you have encountered the Holy Spirit. Although the gifts are operating, nabo Peter bekwazi ngoba ukuthi hayi, wena ungunyana woThixo ophilileyo, kuthiwa uyityhilelwa ngenyama negazi lethu, uyityhilelwe kuBawo osemazulwini. Okutsho Peter bafikile kwilevel yokumva noThixo ngoku, but although befikile apho, without encountering the Holy Spirit we cannot release you. Abanohlala nide nehlelwe nguMoya Ongcwele. Why is it compulsory? We are sure uba elona ngqina elikwazi umngqinela bhetele uThixo nguMoya Ongcwele. Us, we are not entrusted by God enough without the guidance of the Holy Spirit. Without the guidance of the Holy Spirit, we are a danger to ourselves and to those we are ministering to. Ngoba at times we will be carried away by emotions. Siphendula izinto ebengamele siyaziphendula ngoba sesisebenzisa isipho at our advantage. Kanti uMoya Ingcwele xa ekhona, he deals with you effectively. Ethi iBhayibhile ukuthethela kusesixhantini sakhe. Xa sihamba ngomoya sibanjwa ngesikhathi. As we minister, asithethi nakanjani, asenzi nakanjani. We are led by the Holy Ghost. UMoya Ongcwele akazenzi izinto ezizintloni. Xa sibona izinto ezizintloni, we know that is not the Holy Spirit. For the Holy Spirit, when he comes upon us, uhlala kule nto esithi sisazela, afike akhophe in our spirit. Ithi iBhayibhile the Spirit and our spirit agree that we are the children of God. In other words, the Holy Spirit comes into our spirit. Xa efika emoyeni wethu, athethe nathi from our spirit. The contact place for God with us is the corridors of our spirit. Ngamagama avakalayo, as we minister, the Holy Spirit guides our ministration that we do not go beyond the border, but we minister as the Spirit enables us. And when He's done, He will tell you that I'm done. Be seated now. In other words, without the Holy Spirit, sisengxakini yokuba libhuda ngebandla ngoba silazi laziwa nguMoya oNgcwele. Yabathandekayo, xa sisithi silibandla likamoya, ayomotho le. Xa sisithi silibandla likamoya, ayisoslogan esi. Xa sisithi silibandla likamoya, ayologo yasezembulu. Into yokuba silibandla likamoya yinto epractical ebekumele uba siyayi-experience every day when we are gathered. Elowo mntu abe nengoma, abe nemfundiso, abe nalwimi luphi, abe nesijilelo, abe nokuchaza intetho. Yenzeka xa sisenkonzweni? Hayi, yenzeka nini? Xa sihlangene. When we've landed kule ndawo yoba kumoya, being a church led by the Spirit, iimpawu ziyakaka, ziyabonakala. One of them luthando oluvisible. When love is missing, you must know very well the church is going ngengqondo. It is no longer led by the Spirit. Kukho abantu abawuze basindiswe mhla baze baluva uthando. Abadingi ivesi, badinga uthando. Abadingi imthandazo nezandla, badinga uthando. Kodwa xa bengene ngalaa mnyango bahlala phakathi kwethu, sithi xa sigqibile ukukhonza sibulisane sodwa siphume singakhange sibanikeze what God gave us. When we are no longer the church of the Spirit, abortion becomes a normal. I am not talking about the physical abortion. I am talking about spiritual abortion. Souls coming in. Xa yeqala ingathi uyaphakama uthi uyancama mntanam. Ngathi ngewuhlala phantsi uzawukhawuleza ubetheke. Athi awuwehla ahlale phantsi kanti ukufa kwakhe spiritual. Aqhubeka aphathe iBhayibhile akhonze kanti ufile kwamoya. Kukhona uhlobo labantu who do not understand being led by the Spirit. Ngoba bafike le ndlu seyingaholwa ngumoya. But this morning, ithi le ncwadi yeZenzo, they were gathered together in one accord. In what, bathandeka? That is the key emphasis of the other verses that are coming. Before the outpouring, there was one accord. Before the refilling, there was one accord. Before the speaking in tongues, there was one accord. Before the giving, there was one accord. Before the functioning of gifts, there was one accord. Before the teaching, there was one accord. Before the movement of the Holy Spirit, the requirement was one accord. When one accord is not found, the Spirit cannot move in the church until we become one. One goal, one vision, one assignment. Sijonge kuKristu as the center of our oneness. How was Jesus one with the disciples? Siyibona xa ezawungcashwa. Xa ezawungcashwa uYesu, mntaka Jacobs, kwathiwa masihambe siyokhangela omnye ophakathi kwala 12 azosinceda uba simngcashe. Why kuzawukhangela omnye ophakathi kwala 12? Yingoba uba babeyile bengayi nomntu opha, babengazukwazi ukubona uYesu ngomphi phakathi kwabo. They needed an insider because babezawuthi xa befika eGetsemane bangakwazi ukohlula uba uYesu ngomphi apha. Ndlela le wayefana nayo nabo, he influenced them until they looked like him. They talk like him. They dress like him. They think like him. They walk like him. Influenced them until completely bafana naye. Yivuphile bakubethela kuthiwa hayi wena uyabonakala ungomnye behamba naye. Wathi uPeter hayi andiyazi loo nto kwathiwa nendlela athetha ngayo. Wathi uPeter hayi wathi kunendlela ohamba ngayo. Wathi uPeter hayi hayi kwathiwa nendlela nayiyo uyafana naye. They needed Judas because he influenced them until they looked like him. He was one with them. When he leaves, ethandaza eGetsemane uthi, Father, may they be one. Njengoba nam nawe sibanye. Nabo Nkosi babe banye. Manje le nhlukano sifuze bani? Manje lama divisions eclasses sofu sifuze bani? Manje esi scattering of statuses sifuze bani? Simele uba sibanye. Educated or not, we must be one. Xa sesihlangene apha singaveli istatus sakho sobudokta. Apha singabantwana bakaThixo. Sibotshwe ngebhanti elinye. Silandela ubabalo sonke. Sancedwe inyama sonke. Akekho ngaphezulu kunomnye. Noba unganemasters masingaveli xa ungenapha. When you enter here sishiya egeyithini kubonakala uba singabantwana bakaThixo. Nongafundanga angacaci kofundileyo kungabikho difference. That brings oneness. Number two, having one goal, one mind, one doctrine. If ikhona enye idoctrine engathethi le nto ithethwa iBhayibhile, we put it down right now ngegama likaYesu. Apha sisame kuloo ndawo inye ethi mntu uThixo mnye nomlamli phakathi koThixo nabantu ngumntu uKristu Yesu. Simile kuloo ndawo. Asinayo enye idoctrine engaphezu kwale yoba sonke njengoba silapha silandwe lubabalo lukaThixo oluvezwe ngoYesu. After we were taken, sanika isithembiso sikaMoya oNgcwele. He does not come upon the church until we become one. As long as we fight being one, sizaba nengxaki. As long as siwilling ukukhonza singavani simazi uba utata uHopa notata uSawula bavani. Kodwa bayasikhonza baba phambi kwethu ngoba bavani. Siyabazi uba bavani kodwa bayema phambi kwethu bakhonze. How can the church be governed by the Spirit? Siyamazi uba ubani unengxaki noba ngubani. Futhi siyabazi uba iproblem yabo yeminyaka. Kodwa kwasiyaziyo ayilungiseki. Nabo bayaqhubeka bayakhonza. Avutha sikeleleke. Xa yavutha omnye akavuthi yena. Ngoba usababela iintlungu zalo ovuthayo. How can we be led by the Spirit when we are carnal? Apha emfuleni siyayithawula negama ngegama likaYesu. Apha, apha siyayiqhawula loo ngcambu ngegama likaYesu. Silifuze lelo bandla, silifuze lelo bandla. We are not supposed to operate below Jesus. We are not supposed to operate below the acts. The Holy Spirit, He will empower us today. After today, signs and wonders. be your living. Signs and wonders belong to this house. Siyindlu ebizwa ngoba kukwamphilisi. Ngoba akumele baphume bengaphilanga. Silibandla likamoya ngoba sine-areas zikamoya. Siyamva xa emuva phakathi kwethu. Siyamva xa eoperate phakathi kwethu. Kangangoba xa engaoperate kungcono siyamva. Now I want to close. Here is my closing statement. When the Holy Spirit came upon them, ithi iBhayibhile, all of a sudden, unexpectedly. May the Lord help you to play what is right now. Unexpectedly. Not expectedly. Unexpectedly. No one expected that the Holy Spirit will move. Unexpectedly, he moved. They spoke in tongues. Nithi baba maningene kule ndawo namhlanje. Thina ndithetha. Unexpectedly, they spoke in tongues. They prophesied. They spoke in tongues. They prophesied. They spoke in tongues. They prophesied. Ithi xa iphela as the Spirit enabled them. Le nto yoba extraordinary ayivele ecaweni, ivela kuMoya oNgcwele. Le nto yophuma kucarnal ayiveli ecaweni, ivela kuMoya oNgcwele. Asititshi izilwimi apha. Nawe ungakhathazeki xa lingekafiki ixesha lozithetha, nyamezela uhlala ungazithethi. Awutyanga sono, akho ngxaki, akho disabled. Noba thina singalila sonke simvuthixo, ungasilinganisi. Hlala wena ngokungathi awumva, hlala unjalo, ulinde into authentic ide ikwehlele. For when you start to do something that is really not happening in your life, uzawuetha uthi uyobhubha, uyawucinga uhamba noThixo kanti yimizwa seyidlala ngawe. Ndivumele ndithi kuwe, linda, ngoba uMoya oNgcwele umanyani. Oh, umanyani, umanyani uMoya oNgcwele. Apha sisifake izilwimi, asisimameli kuYouTube. Ukhona umntu obhaptiza abantu, igama lakhe nguParaklete, igama lakhe nguWonderful Counselor, igama lakhe nguWonderful Teacher, the Holy Ghost, the Holy Ghost, the Holy Ghost. Wenza kwela makholwa ngoba naye unguMoya oNgcwele. I feel in my spirit that people are going to be immersed today. I feel in my spirit people are going to be married with the Holy Spirit namhlanje. I feel in my spirit kukho abantu abazophamiswa ngegama likaYesu. Vulekani mazulu, vulekani iminyango yaphakathi, umfula ukwazi ushiya kufana. Vulekani mazulu, vulekani iminyango yaphakathi. Lowo wathululwayo akahlela emazulwini, ulapha emhlabeni uyazulazula, ukhangela umntu anohlala kuye. Bona nje ziyidrone ngaMoya oNgcwele. Even today he wants you. He wants you. He wants you. We want to be an extraordinary church. Vulelani umoya ingwena asebenze. We want to be a higher church. Vulelani umoya ingwena operate. Ayokawe le. Ayokawe le. Ayokawe le. Ayokawe le. Ayokawe lena. Silibandla likamoya. Nangoku njengoba ndithetha iPentekoste ingaphuma apha ngoku. Nangoku njengoba ndithetha iPentekoste ingaphuma nanamhlanje. Ngoku njengoba ndithetha ingaphuma iPentekoste. Kungathethwa ngelwimi apha, kungaprofethwa apha, kungaqhambuka izipho apha, kungakhululeka amaketanga apha. Umoya ongcwele uyatholakala. Okubanda ungaka. Moya ongcwele. But now, makatopa satakaya. Lipakarakadosikayande. Ngoku njengoba ndithetha, khona into enokwenzeka apha. Khona into enokwenzeka apha. Mamela, aloyiswanga ibandla. As long as the Holy Spirit is still around, asoyiswanga. And the fellowship of the Holy Spirit. And the fellowship of the Holy Spirit. And the fellowship of the Holy Spirit. Khangela abantu abambalwa abathi, "Refill me this Sunday. Clothe me."